I said next week. That doesn't mean going to the Alright, so try to make
はじめ。やあ。はい、藤先生。
You say Hajime and the Yame. Hajime. Nice, man. Omotai. Yeah! Hi! Yeah! Yeah!
Vai, quem foi do resto? Quem começa? Pra mim, não. Algo daí, olha. Calma. Pessoal, olha. Take a break. Vai. Come. Just watch.